kukuramutsa no kugwa kaze umunywanyi wacu buri kurabana natwe mu makuru n'ibiganiro vy'emisi yose tuba turiko turagushikiriza nizere ko aho urigeno hatandukanye umeze neza kurikiye amakuru n'ibiganiro vyacu n'umwanya w'amakuru agezweho ariko aravurwa cane ngaha mu gihugu c'u Burundi amakuru ari buze kugaruka kuyarabana n'umutekano inkuru zivurwa mu vya politike inkuru zigarukwa ko mu butungane ndetse n'andi yose muba mwaranyagejwe yagiye aravurwa mu bimenyesha amakuru bitandukanye yanditswe ku mbuga ngurukana bumenyi n'andi yose tuba twatohoje twifashishije umurwi w'abamenyesha amakuru bacu amakuru akaza kugaruka kuri zino ngingo nkuru zikurikira. Turaza kugaruka kuri ambasaderi Wirinyamitwe ariko aravugwa ko cane mu mugambwe CNDD-FDD hagiye kubamwo impinduka zihambaye cane. Turaza kugaruka kuraba kuri ivyo bintu bigiye kuba muri CNDD-FDD ndetse na bamwe mu bihangange muri uyo mugambwe bashobora gukugwa mu mabanga. Turaza kubigaruka ko abandi nabo bagasubirizwa. Twabiteguye marano makuru muraza kubikurikira ariko tukaza kugaruka cane ko bivurwa kuri ambasaderi Wirinyamitwe ndetse na Nesi Mutoni uyo akaba ari mu gisata cyo kumenyesha amakuru muri uwo mugambwe. Turaza kubigaruka ko turabe iyo bagiye kurungikwa ndetse n'abashobora gusubirizwa. Murano makuru kandi turaza kugaruka ku itegeko ry'umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye ryasohotse. Iryo tegeko rikaba hari ico ryavuze ku ntwazangabo 32 harimwo n'abajenero batatu. Turaza kuraba iyo ngingo y'umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye hambaye. Turaza kubigaruka ko murano makuru navyo twabiteguye. Hari n'andi makuru atandukanye avurwa irya nino turaza kugenda turayakurikira ingingo imwe ukwayo. Ico tegerezwa gukora conyene no gufyonda kuri sabone kugira dushize ko inkuru urajwa mu mbere bashikirwa nazo n'amakuru tuba twatorejwe n'umurwi w'abamenyesha amakuru bakorera irya nino. Ayo makuru bakaturungikira naje nkatunganya nkayagushikiriza manyido nido. Eka no makuru tuyatangurire ku makuru y'ibanga twabashije kumenya kubigiye kubera mu mugambwe CNDD-FDD ndetse no kuri ambasaderi Wirinyamitwe n'abandi bamwe mu bari muri uwo mugambwe CNDD-FDD. Nkuko rero amakuru twamenye avuga yuko ambasaderi Wirinyamitwe yoba agira vanwe mu gihugu ca Ethiopia. Mu gihe atanu kwezi kumwe kurahera ambasaderi Wirinyamitwe arungitswe guserukira Uburundi mu gihugu ca Ethiopia, biravurwa ko yoba agira vanwe yo hanyuma arungikwe guserukira Uburundi muri Somalia. Vyagenze gute? Bizokorwa ryari? Ese kuki Wirinyamitwe ariko arajuragizwa avanwa mu mabanga mwamwe yashigwa mu yandi? Amakuru adushikira avuga ko ivyo bishobora kuzokwirikira ikoraniro kaminuza y'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ryoba ritegekanijwe mu matarike ya 16/0 mwaka 2022 mu ntumbero yo guhinyanyura amategeko agenga uwo mugambwe ndetse no gusubiriza bamwe mu bahawe ayandi no gusubiriza bamwe abandi bahabwe ayandi mabanga. Uwahoze ari umushinga amateka Angrebert Ngendabanka agashobora kuzosubirira Sylvestre Ndayiziga mu mabanga y'ukurongora imihari yegamiye uwo mugambwe. Mu yandi makuru kandi adushikira ibanga havuga ko Gabi Bugaga ashobora kuzosubirira Nasi Nitete Mutoni mu mabanga yo gutwara igisata cyo kumenyesha amakuru. Uwo Nasi Nitete Mutoni bikavurwa ko ashobora kuzoca arungikwa guserukira Uburundi mu gihugu kibanyi c'u Rwanda, mu gihe Everine Butoyi umuvugizi w'umukuru w'igihugu ashobora kuzoca agenwa mu mabanga yo guserukira Uburundi mu gihugu ca Ethiopia, aho azosubirira mu kibanza ca ambasaderi Wirinyamitwe aramutse arungitswe muri Somalia. Tubamenyeshe ko ambasaderi Wirinyamitwe ahejeje gutanga amakete amugena mu bushikiranganje bw'imigenderanire ya Ethiopia n'amakungu kuri uno wa 3/0 mu mwaka 2022 kandi twobibutsa ko igihe yagenwa kuba ambasaderi yaciye agenwa mu mabanga yo kuba umwe mu bagize CNC hanyuma arungikwa muri Ethiopia ahejeje gutogwa kurongora ubwo rwego rujejwe kugenzura
ibimenyesha makuru. Nk'uko nari nabikubwiye muri ano makuru, nanone hari itegeko ry'umukuru w'igihugu ryasohotse. Iryo tegeko rikaba riraba intwazangabo. Amakuru adushikira avuga ko itegeko ry'umukuru w'igihugu ryo kuwa 31 Kigarama umwaka 2021 ryashize mu zabukuru abasirikare baba ofisiye 36 barimwo abajenero 5, abakoroneri 29 hamwe n'abamajoro 2. Abo bashizwe mu karuhuko k'izabukuru mu bakukuruke boba ari bande, navyo ngira tuba tugushikirize abo aribo kuko amakuru twayatohoje neza. Mu makuru rero twabashije kumenya, dutangurire kuri Liyetona Generali Ndayishimiye Joseph. Uyo akaba ari umwe mu barabwa n'iryo tegeko ry'umukuru w'igihugu agiye kuja mu karuhuko k'izabukuru. Harimwo kandi Generali Majoro Gateretse Maurice, uyo nawe akaba ari kuri urwo rutonde. Hariho kandi Generali de Brigade Nzisabira Obede, nawe akaba yashitswe muri urwo rutonde. Generali de Brigade Kamoso Deogracias, kazamo Generali de Brigade Nahimana Salvatore, hakaba harimwo Koroneri Barahambara Serge, harimwo kandi Koroneri Miburo Pierre, harimwo Koroneri Niyondiko Christophe, harimwo Koroneri Bavugiyaremye Emile, hakazamwo Koroneri Niyungeko Jean Claude, hakazamwo Koroneri Bizindavyi Frederic, hakazamwo Koroneri Nijimbere Felix, hakazamwo Kayoya Anaclet, hakazamwo Sahinguvu Apollinaire, hakazamwo Koroneri Magangu Juma. Uyo nawe akaba ari bari muri iryo tegeko ry'umukuru w'igihugu bagiye kuja mu kiruhuko k'izabukuru. Harimwo kandi Koroneri Magangu Juma namukubwiye, harimwo Koroneri Bikorimana Siriake, harimwo Koroneri Harushimana Juvenal, hakazamo Habinyura Serge, Kabanyura Serge, hakazamo Hakizimana Ildefonse, harimo kandi Koroneri Mubaya François, hakazamwo Koroneri Nduwimana Terence, hakazamwo Koroneri Kandobeke Calixte, hakazamwo Koroneri Nyandwi Vital, harimwo Koroneri Harerimana Rola na Koroneri Hakizimana Roizi, Njejimana Zenon, hakazamo na Niyongere Aloisi, hakazamo na Nihorimbere Evariste. Sabo bonyene kuko urutonde rwerekana na Koroneri Karikera Onesme, hakazamwo Koroneri Ndumwami Reverien, hakazamwo na Koroneri Ndumuremyi Philbert na Koroneri Niyonkuru Apollinaire. Tutibagiye Koroneri Kiza Justin ndetse na Majoro Nsabimana Ferdinand na Majoro Higiro Firmine. Kuri runo rutonde rero abiganjemwo cane akaba ari abakoroneri, ndetse biboneka ko abo aribo bagiye kuja muri ako karuhuko nk'uko biri mw'itegeko ry'umukuru w'igihugu. Itegeko ry'umukuru w'igihugu ryo kuwa 31 Kigarama mwaka 2021 ryarayishize mu zabukuru abasirikare baba ofisiye 36, harimwo abajenero 5, abakoroneri 29 hamwe n'abamajoro 2 nk'uko nari nabikubwiye. Ariko
kuri bano b'amajoro ngira ndakumenyeshe ko n'imyaka yabo turavye ko vyerekanwa ngaha, ngira ndakumenyeshe ko nka Majoro Nsabimana Ferdinand yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda mirongo itandatu na gatanu, nayo Majoro Higiro Filmine akaba yaravutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda mirongo itandatu na gatanu nawe nyene. Nayo mu bajenero nko kuri Lieutenant General Ndayishimiye Joseph yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda mirongo itandatu, nayo General Majoro Agateretse Maurice akaba yaravutse mu gihumbi kimwe amajana icenda mirongo icenda na gatandatu nawe nyene. General de Brigade Nzisabira Obed nawe mu gihumbi kimwe amajana icenda mirongo icenda na gatandatu, nayo General de Brigade Nahimana Salvatore nawe mu gihumbi kimwe amajana icenda mirongo icenda na gatandatu. Mu bakoroneri bobo bose bakaba baravutse mu gihumbi kimwe amajana icenda mirongo itandatu na gatanu. Ngivyo rero, ngivyo bimwe mu vyavurwaga cane, ariko mu makuru yacu ataha nkurarikire kuza gukurikira inkuru turiko turabatunganiriza. Hari umurundikazi yaje mu karuhuko nga mu gihugu c'u Burundi avuye mu gihugu ca Belgique. Uyu murundi akaba yasanzwe yapfuye. Uyu murundi ninde? Uyu murundikazi turaza kugaruka ku rupfu rwiwe, ndetse tuze no kugaruka ku yandi makuru ahambaye muba mwaranyegejwe. Namakuru tuba turiko turatorezwa n'umurwi w'abamenyesha makuru bacu, amakuru bakayaturungikira najwe nkatunganya nkayagushikiriza mu kanya. Nido ry'ayo makuru turaba ku rupfu rw'uyu murundikazi yari yaje mu karuhuko nyuma agatogwa ikizika. Ibihe vyiza kuri mwese nivyo ndabipfurije.